komunidade sira iha Dili laran ne'ebé la asesu ba bee moos, bele mai halo konfirmasaun ho ekipa apoiu kliente Bee Timor-Leste Empreza Públika. Diretór Operasionál no Manutensaun BTL EP, Aleixo dos Santos, hato'o informasaun ne'e ba jornalista Televizaun Timor Post iha nia knaar fatin Caicoli, Dili, kuarta-feira, loron 6 fulan Novembru tinan 2024. Nia informa, iha Dili laran kuaze monta ona sistema foun ne'ebé foin tama, tanba ne'e, kuandu bairru balun komunidade sira bee la sai, bele halo konfirmasaun ho ekipa apoiu kliente BTL, hodi halo rejistrasaun nian. Nune'e mós ba komunidade Pantai Kelapa Satu, karik sira la asesu ba bee moos ho di'ak, mai konfirma ho ekipa BTL, atu bele hadi'a no monta metru kontadór nian, nune'e ema hotu bele asesu ba bee ho di'ak. Iha Dili laran kuaze ke ita-nia boot sira, ami liuhusi média, no mós liuhusi informasaun balu ne'ebé liuhusi BTL rasik nia website, ita atu akompaña katak kuandu hanesan ita-nia sistema kuandu tama ona, sistema foun ou sistema tuan ne'ebé hanesan tama ona, ita mellora, i ita mellora no mós ita haruka para ita-nia kliente hotu-hotu tenke mai liuhusi rejistrasaun. Nia formatu, prosedimentu kona-ba rejistrasaun mak tenke liuhusi aplikasaun, liuliu tenke lori sira-nia mapamentu, nia kartaun eleitorál, i depois ita ida be hanesan nu'udar kliente inan-aman rasik mak tenke lori mai para pelumenus hanesan dadus ne'ebé hanesan ita atu hatama ba iha sistema ne'e pelumenus hanesan klaru, atu nune'e para nia mak hanesan sai na'in ba bee aban-bainrua, no mós sai kliente ida ne'ebé di'ak ba ita-nia BTL nian, liuliu para responsabilidade para atu halo pagamentu, responsabilidade para halo pagamentu ka halo be keixa ruma, kuandu hanesan bee la iha, sira tenke mai hanesan halo informasaun ba iha ita-nia apoiu kliente. Tanba kona-ba hanesan rejistrasaun, kona-ba hanesan ne'e ita-nia departamentu ida iha diresaun administrasaun finansas nia okos, ne'ebé mak responsabilidade kona-ba ida-ne'e, i ba parte diresaun operasaun manutensaun ne'e atu haree kona-ba sistema sira. Ba sistema sira ne'ebé hanesan eziste, no mós sistema ne'ebé agora ita melloradu, atu nune'e para ita bele fornese liuhusi kanalizasaun ba iha bairru-bairru sira. Agora, ita iha melloramentu ne'ebé iha parte Pantai Kelapa nian ne'e, Pantai Kelapa ita fornese bee ne'e mai husi ita-nia estasaun bomba Comoro B. Comoro B ne'e kobertura ne'e to'o mai iha Fatuhada. To'o mai iha Fatuhada, no mós to'o mai iha Palásiu Prezidente. I to'o mai mós iha Palásiu Prezidente ponte nia sorin. Ne'ebé, kuandu ita-nia kliente área sira ne'ebá mak hanesan seidauk asesu bee ho di'ak, bele mai konfirma, hatama ita-boot sira-nia keixa ruma, se karik hanesan durante ne'e ita-boot sira nu'udar kliente ne'ebé hanesan mós kliente tuan ba BTL nian, bele mai hatama keixa ba iha apoiu kliente. Hodi nune'e apoiu kliente bele rekolla dadus sira-ne'e mai iha parte operasaun manutensaun nian para bele bá hadi'a no mós bele tau metru kontadores ba ida-idak ninia sistema. Hodi nune'e ita hotu bele asesu bee ne'e ho di'ak ba iha konsumu loroloron nian. Ba maluk sira ne'ebé hanesan la asesu bee iha ne'ebá, ha'u hanoin bele mai rejistu, bele mai rejistu, atu nune'e para ita-nia technical operator sira bele bá haree, no survey, hodi nune'e bele dada ba bee ba sira. Tanba sistema iha ne'ebá, sistema iha. Só ke ba maluk sira ne'ebá, di'ak liu mai hasai rejistu para bele bá dada iha sira-nia uma-kain de'it. Ha'u hanoin ita-nia ekipa zona iha ne'ebá, ekipa zona 2, tanba nia responsabilidade ekipa koordenadór zona 2 nian, i ha'u konfirma ona tiha ba ita-nia ekipa zona, katak iha ne'ebá ne'e sistema iha ona, se karik hakarak atu dada ba ida-idak nia uma, bele mai rejistu para atu bele bá dada fali ba iha kliente sira. Lia-menon ba ita hotu katak agora ita tama tiha bailoro, kada vez ita-nia rekursu bee komesa menus hotu ona, liuliu ba iha bee iha rai okos no mós iha rai leten, agora komesa menus. Ne'ebé maluk sira ne'ebé hanesan asesu bee karik, entaun kuandu la uza ona bele taka fila fali, hodi nune'e bee ne'e bele fila fali ba ita-nia maluk sira ne'ebé la asesu bee. I maluk sira ne'ebé hanesan durante ne'e katak seidauk asesu bee, ou tanba impaktu presaun bee ne'e la to'o ba ita-boot sira karik, entaun bele mai fó keixa ba iha ita-nia apoiu kliente, no mós ba ita-nia atu nune'e para ita-nia technical operator sira bele bá to'o iha ita-boot sira-nia fatin, hodi survey, no mós haree, hodi nune'e bele halo ligasaun bee ba iha ita-boot sira. Nia esplika, bee moos bele fornese iha Pantai Kelapa ne'e mai husi estasaun bee bomba Comoro, ne'ebé kobertura mai to'o iha Fatuhada no Palásiu Prezidensiál nian. Ikus liu, nia apela ba komunidade sira iha Dili laran atu uza bee ho kuidadu, bainhira la uza tenke taka, hodi komunidade iha bairru seluk bele asesu mós ba bee moos. Aleinde ne'e, tanba agora tama ona iha bailoron naruk, entaun rekursu bee mós hahú menus. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.